Some women sha, una get mind o. Una go carry man when he get pikin before, una go say make he leave the pikin. The one when he no born, you go say na that one be you. Who does that? Hey, hey. My people, make una come hear tori. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across Proud Mom Gist TV, or show Proud Mom, AKA the Lioness, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girl, support the sister, do me well, like and follow my page, share my video, and leave your positive comment below the comment section. My people, you get one girl when he call in through Enogie platform. Please, guys, share this video. All women need to learn from this. Okay? She call in Enogie platform, call dey analyze one of our Edo sister when he be presenter, when he carry belle come for Italy, come Germany. So, this our sister, he come born one pikin. As he born one pikin, you know those our people now with the social media dagbo, I won't belong. He come see this boy for Italy. He come carry am come here. The boy never get kpale. He dey use his brother kpale take dey work. So woman, when he first born for the boy, the woman, therefore, they know each other from Bongo. This woman say he not sure say na him husband get pikin. The girl dey tell her say, "Come, make we go do the normal thing. Since you say no be you get am." And this pikin wey this woman get for house, no, when the one wey the woman say, "In my husband, no, you know, another woman no go get pikin for my husband." The woman never born for the man. He no get, the woman no get pikin for the man. He never give the man pikin. But the one wey another woman born for. So my people, make we listen to the tori. Please, guys, share this video. Our men, this one I be wetin I dey tell una. Please, make una no dey let any woman stop una, make una no take care of una pikin. Why woman when e don born, you go dey take care of her own, you leave your own, you forget your own. Who dey do that one? Make una listen. For the woman to advise the man, say, "Okay, e don happen. Go do the rightful thing." He say, "No, as far I'm concerned, my husband not born for another, not born with another woman." He, and the one wey you dey claim say na him own, no be him own. I don't know what those una go dey just dey. Wait, marriage is beautiful, but all those by force, una wan belong. Use una money take dey do una thing. Go use una money take marry man. All in the name of say una wan, una mate dey marry. Haba. Na that kind one me dey find for don marry o. Make una listen to the story. Na the girl call in so. So first and foremost, na the girl call in through Enogie platform. So make una come listen to the tori. Some women, they really dey. Things dey happen. Please, guys, share this video. Me as a full housewife wey I be, Okay now. I never believe whether na my husband. Yeah. Listen now. Thank you, darling. Thank you, darling. Facebook that. Hey. This is Noja Soge Dominion. Omeye ti de gbe mo ko ne ge na. Omeye ti de gbe mo ko ne. Hold on, hold on, listen. Soge Dominion. Omeye ti de gbe mo ko ne ge na. Omeye ti de gbe mo ko ne. The girl say, as far as say he no come take care of her own, he leave her own wey she born for the man. He go follow single mother, go dey take care of pikin when he no born. If the man no go ever born pikin for he thing kpai. And na the woman, this single mother, so na he tell her make he leave the first baby mama say, leave that one. The woman, the man dey Germany, the woman come dey France. They say this woman, so because say she want the find husband, you can't tell this woman say, ah, this man say, leave your woman. That one don dey follow another man for there. He come carry the gather money, carry money for meeting, take go marry this woman husband. Take go marry this woman husband, oh. Take go marry this woman husband, my people. Nothing we no go see for social media. Nothing. And the people like that go tell, show your husband, show. And now they marry themselves. Ishe. Things dey, things dey, things dey, things dey. So now the baby mama come call Enoge now say, abeg, make the man come, make they go do DNA, make he come take care of the pikin. But the woman say, lie, lie, no be the man born the pikin. But make he go do the right thing like promise. They say no. Okome. This one now, the woman never kpai now. He say, make you come do the right thing. Wa where, oh? You said no. The woman said, now only she want to take care of this pikin since that pikin was born. And the man dey with another woman, they take care of another man pikin. The woman say na every time the thing take dey trouble am for mind, say, he go come dey reason am say, pikin, your own pikin, I only me want dey do everything for the pikin. And you just dey take care of another person, you know. And the woman never give you born for you. Na only this pikin you get, you leave am. The girl say only the way, wetin dey, he dey think say tomorrow now, another, the man wey she come dey with now, when he dey take care of this pikin, after another man don take care of am finish, he go come come and say, where my papa? And this man now dey deny the pikin, say no be he get am. Come, make we go do the normal thing. The woman dey call am, make he come, make they go do the normal thing. The man say, lie, lie. Women, all those men wey no go school, make una know as una take dey follow dem dey waka. They can leave pikin for you, follow another. You know say some men, there's women dey wey they, when e be say they cause they follow. Na so e dey for men. I just, they cause them make they dey woman to woman. And the woman wey the man dey with so, e senior the man. E senior am. The woman dey 48 years, according to Enogie. And the man dey 34 years. Ah! Men of these days, una no dey, na make am, na make me get hope o. Say I wan just dey enjoy. I wan just dey enjoy. If I dey like 48, I go still see husband. As no be person dey 48, so una hear me at all. If, at least if I'm in, or I come work here. Una see am. Una when they tell me, she go find, go find. Egbo Maria mare, o idere, i mare egbe me. Iri ise. Iri ise. He say one day, one day, God go do am for am. Since he say he no want do DNA test, God go do am one day, one day, God go fight for am. Say no be get pikin. Uwa ma wa gbon, we si ni ma ti contact me. Afi ama ye we ro, e no si e, e dey alright. When you love your brother. Hey. You see am, they go dey, and the wetin they dey talk, all this live video presenter, all of them. At least my own, Rama, wetin me, after when I don't worry me. Eh? All of them need to do test because all of them, most of them are ashiwele. Most of them, ni wa marry egbe yana. Ni wa jigori egbe ya yo wa in the name of, I won't belong. I won't belong. My mates, imagine. Me setting belong o. O pa wa koki o. O wa mujo mo un. I wait 48 years. I ya marry, to me ya marry. But why this woman dey say make this man not take care of your own pikin? Why some women are so wicked? It's not right. It's not right. And you know say this woman, that man born that pikin. You dey support your man, say make he not take care of your pikin. Eh? Why? Now the woman dey call you now, say make you come. So una know wetin una dey do. Una dey just purposely dey do am because una no wan carry responsibility. Agboeze logo where brother, is something. If God do am now, dominion no go for you. This one wey you say you no be you get, you go look for her. Last last, you come dey do like promise. You come dey do like promise. Women, please, we need this man to go do DNA with this woman. Now make us, we are justice. We need justice for this woman. Yes. Dem dey do tell when I go do the normal thing to know whether the woman say when I come do am. She even swear say if not be she, may whether she dey lie. So now the DNA dey take dey settle everything. So when I go do the normal thing. 3 years. Because are you really sure that Okay, listen. She's very sure. Okay. So go do the rightful thing. You see am? You see am? Make una come listen to the woman. Na the woman dey talk so. Listen to the woman. Listen to the woman. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Facebook Daddy. Facebook Daddy. Facebook Daddy. Eh? And also some boys bendisha. I got 38. Oh, I got 38. My future husband, not until like this, I beg. Not until like this, na beg, I dey beg. Tonti, amaje square, amaje boton, epwana, oh, kongbe. Awa se kotine. Ah! Ina ebo, ebo ya mwena, ogume. Before man come leave the pikin for another pikin, he leave him own, carry another man own. Na clear. Oh, juju. All those women wey e don pass in the morning. Any in everything they take the find husband. Please, guys, share this video. Justice for our sister. God bless you all for watching this video. One love, keep us together. Please, I beg, when I know they pass my video, I get star. Thumbs up. This woman, wetin they no go do una, no, una no dey do am to person. Okay?